Pini Karbi ningkan kimi along pachetongdunsi Diphu rongsopi along kedo Malongso arong along ta Karbi ningkan kimi lapente ningkan 35 kechok rong kachokim arani mate Foundation Day arani kalonpon. Sonsi pini adap apor pen Karbi lun barim kan barim haihui sitame riso ejang atum paklangpon. Lapen bangso asai along mate bangso ketalon along aluhi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council MAC akehai Juni Timung, ex EM Prodip Singnar atum chetongdun pusi rong asar Kolomsing Timung ahin pen pherangke aphan than pachini. Lapen laso along riso ejang aklimang phar sarpi sarpo kethe keding atum sitame chetongdun pen alir alon pidunsi Karbi ningkan kimi lapente ningkan 35 kechok Malongso arong along kachokim asai mate katalon along ingsamjin pensi pichunpon pusi nelitum apherangke aphan than pachinipon. Diphu pen birta pangdakpon Vicky Singh, News 24 Karbi Anglong. কৰিছে, এইটো বিষয়ত আমি জানিব বিচাৰিছোঁ। Labangke netum pini ningkan kimi akarcho penke laso Malongso arong amahang kethek arni pachiropet si pini laso arni karcho. এইটো গাঁৱৰ নামটো কি? Malongso. Diphu 1 number Phungping. আজি চেলিব্ৰেশ্যনত আপোনালোকৰ গেষ্ট কোনে কোনে আহিছিলে? আজি আহিছে Lumbajong constituency MAC sir Johnny Timung আহিছে আৰু lapen ako dothulang Singhason constituency ex EM sir Prodip Singnar. আপোনাৰ নামটো? Ne rong asar lo, ne men ke sir Kolomsing Timung. গাঁৱৰ কি হয় আপুনি? Rong asar. আচ্ছা, কিমান বছৰৰ পৰা আপোনালোকে চেলিব্ৰেশ্যন কৰি আছে? Pining si angdeng ke angdeng 35 pleng alo, pining pen. Pining si kechenglang angdeng abang angdeng 35 chok alo. আচ্ছা, এইটো বিষয়ত আৰু আপোনালোকে আপোনাৰ ফালৰ পৰা কিবা